Kadokave kachinghon KAT News kelang rat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini adap abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Lumbajong constituency angkang Paipai niphai 10 arni Diphu Langmili LP School pathu aklam along karcho lapen BJP pen mass joining ajaimek kapaman pon abirta nangle. Mass joining amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM atum Amarsing Tisso, Madhuram Lekthe, Bili Mohan Khaklari, lapen MAC atum Hetsing Rongphar, Johnny Timung, BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Dhonsing Teron, lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso amei along APHLC pen bang 310 lapen Congress pen bang hini atum chingbedun rinti. Laso amei along Langmili arat atum aphan tovar lapen longle apatta kaselampi apot CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajirdun. CEM Doctor Tuliram Ronghang penta bangso arong aphan kachingthur amo dengponpo pusi lamchak chipi tekang. Dak ilitum MLA kachinghon MLA ke hai. Ilitum chingvai chingsai nang. Ilitum chinghon nang. Ilitum kachesarsa apor leader lo dom nang ilitum. Non pudam nangte, non la bang 312 atum pini nanglitum aphan, nelitum chiki kepin tame, Karbi Anglong Autonomous Council ke long corruption tame, nelitum long corruption tame, BJP si hai laplo kali ma nangdom nanglitum. Seta Team Karbi Anglong ke boycott ave kaita nelitum ke welcome. Team Karbi Anglong ke ilitum kechok kechokche an nelitum chepekeng nangji. Lapen nanglitum tame mo pen Dhonsing Teron ake hai president kaningje asonsi non jongsi inut banghini dolang pulote halatum ta matha kelano. Ilitum government, central government ta BJP, state government ta BJP, Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP, lapen Diphu Municipal Board ta dak ta BJP, lasi BJP atumsi isi isi tame sai angdeng ta ilitum klemji don male atum. Don male atum kangting ta kangtinglo, apor dolo, neli ningje olo, lapen nanglitum pinpur alo do, halaso pinpur alo, neli dak langthailo, dak neli keklem un asai de angse dak, ethe dak autonomous state nangpidek nangji Tuliram Ronghang pu tokte. Ako neli dak un-e, neli dak kehang abang. Lasi dak ketok an ahormu ke dak nanglitum 11 do, la 11 tame neli nanglitum local MAC Johnny Timung pen chingvai chingsai pen MP election aphrang aphrang keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nanglitum aphan lamchak pajirsi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei, ningkan asek ameipi Hamren Habe Dengja pathu aklam along kapadopon Paipai niphai 9 arni kejutsi aningve KLA along kaike amat keripdunling abangphu Karlitang Biswarup Terang amen pen Lunkan Amalin paman ponsi ali racham pen jaimek kapechun pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Socheng MAC Hetsing Rongphar pen jaimek ingpu ponsi Lunkan Amalin pangcheng pon. Jaimek along Karlitang Biswarup Terang akai alamo KLA Nijang Longri Amei achunbang Ramsing Kathar pen kachetongdun arat do-an aphan than pachini pon. Karlitang Biswarup Terang ke Nijang Karbi Anglong Phelangpi Rikang Nihom arong amekar. Alangli ke inut lo thanbang, anparta KLA Nijang Longri Amei along bidisar pusi chinidun. Lunkan Amalin kangpu amei along MLA Rupsing Teron ta chetongdunsi kadokave arat do-an ta lammet lamchong kapangcho asai along ke kacherap kachetodun akenangsot pusi lamthe jaipon. Don atum apor pen hini abang ke kaso apor hudin ke chuniri kangtung abang ke lammet amei aphan lammet lamchong ilitum chetodun nangji. Kachetodun nangji abang ke lahelo, itum abang ke ketok kachetodun nangji. Lapen kaporhedun abang ta kachetodun nangji. Adunthu abang ke kachetongdun abang ta kachetodun nangji. Lapen dak abang ke kerapdun ta kachetodun nangji. Athe itum kachetodun ave pulote lammet lamchong itum kangsaipo kangkrungpo ta un-edet tahai. Non India ta digital akai pu chipudundet aphi Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo jasemet Rongmongve Block angkang network kave ajok sai hem asai phu lapen saikhi atum pen danglok Duarbagori lapen Socheng Dhenta havar hini arat atum ta kesungdun nang. Rongmongve Block lake lakha 26 Duarbagori MAC constituency lapen lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency hini a constituency si parlo ponlo. Sitame isi kamanghumeme abangke non digital akai pu chipudun seta network kave abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chetherak nangji pusi arjumemelo. Non akai ke ajat asai le klemji seta online saide. Lasi network abang prapjin pen pi asonte sai keklem aphan joikeji pusi sai hem asai phu lapen havar arat atum chethan rinti. Pinpur dame Rongmongve Block along aphrang ke network pangnilo. Sitame halaso ahut ke song atum do-o ajok network abang paik-tiptedet pulo. Sita non ke song atum ta avelo apot pangnimelo pusi havar arat atum ningje rinti. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro nangji abangke kedamtang achiklo Rongmongve Block along sai phu chevangve pu birta lo pen danglok TV along kapaklang aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM sitame tongsekot pen sai phu atum aphan amethang asai kapacheklemji aphan lamtoi piphitlo. Lasi non network tame birta alo along klang-etlo. Lasi prapjin pen network asai ta nangpapleng pivekpo puta havar hini arat lapen sai hem asai phu sai phi lapen saikhi atum aning chethe pen kachiningri pado. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC apharman MAC Avijit Kro penang ana school ahem lapen State Dispensary kahumri padodam. Education anat kapachingthurji mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen education anat ardi kipipon ahut pini arni anta MAC Avijit Kro pen amethang ahavar ardi kipi pen kachelangdun duri sangse anpin. Anparta kedamtang Jakhong niphai 31 arni Chinthong arlo kedo thanbang lapen Education Department officer atum pen education ahin aphrang anat kengkam kachejorji aphan kachingki kachingvai padodet aphi pini arni Morinto LP School along adap porphai 10 anta school ahem ingpu pelang pusi MAC Avijit Kro pherangke karju ahut than. Non apor apusonsi cheplangbom pulote kosonsi education anat kachingthurpo. Education henlo khei amoi arbung. Ajat ason tame education henlo atirpi. Tangte non lapuson porphai 10 anta school ahem chingpupe pen thanbang kopi asai klemronglo. Kopi akangsai piji ma lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang si ingsaipo. Lapen ke Education EM Richard Tokbi tame ardi en pen non lapuson athanbang aphan kangsaiji along ardi pidun nangji pusi alangli pen ningje. Devi Mari Chinthong Mosti along. Penang nangdim school nangvo neli. Kisiman school ke ingkir chek si theklong. ingkirchek longni longthom do neli vangbom, atovar angbong vangbom, longni longthom ke ingkirchek school amen than neli teng sir. Penang dolo school amen abang neli yak ining dolo. La pilo Morinto along ta mo ingkirchek nang naksi theklong. Ako dolang adung rai lapu la Singdoloi school ta ingkirchek si neli thektekang long mo. Penang adim neli thektekang ingkirchek chek si. Sitame ajak adim abangke school abang neli aphan si meeting dodet pen ke ajak adim abangke school non abang mesen do. Lapen aphrang tame alangtum keklem kedam mesen. Sitame school abangke ilitum Chinthong along abangke arong tin ta do school. Seta students kom he. Laso students kapa-ongji aphan tame neli non teachers atum tame chingki tekanglo. Lapen rong pen tame neli than tekang puji. Osomar abang hong bidam edet. Halaso osomar abang dak kevan pen laso lahai school along ilitum papleng nang. Athe neli mathadamji Karbi Anglong ke Chinthong ahomosti school ke-ong neilo ma. Di kali ma la. Arong tin ta school do. LP school along ke ME school abangke longni ne longthom ne si do. High school ta longni vet. Sitame lahai school along ta students kompik. Lasi neli each and every school sitame neli visit ri lapen Chinthong along mat ke education ahin abangke pamesen aphan si neli pen ke bor-i ponji. Lapen dak ajak atum puji kedo thai ave pu. Lasi neli rong pen tame chingvailo. Non mat ke nelitum ahin pen rong pen tame neli mat tame kedo kethak adim abangke thikpi pusi master atum neli pen papangdaklo. Lapen school tin pusitame LP, high school, ME school atum aphan sitame ke library isi isi kimpi neli ahin pen. Asapso langnodak pusitame. Sitame kimpi. School students atum tame mesen mesen dak kapathan ponji lapen teachers atum tame kaita mane regular kevang veri aphansi neli than pon. Lapen humo Long-Elibu ME school along neli damlo. Even 10 o'clock anta duty kachevangve. Bai kep anta school hem nangchelele do. Long-Elibu ME school along ta. Lasi halatum aphan ke neli action enpo. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC kaparlo, Chinthong BJP Mandal asaihem Rongjangphong along BJP asong ansose kapangtangji pura Paipai niphai kep arni arpu chelartanglo pusi West Karbi Anglong District BJP ameiphu Radip Ronghang pen pangdakpon. Labangso amei along abarim EM Sar-im Bey pen chenglok rat sai klembang Bhaskar Phangcho, WKADC BJP chunbang Raju Bhattarai, BJP Chinthong Constituency in-charge Harlinson Ronghi pen chenglok, VDC Chairman Bidya Sing Hanse, abarim Mandal ameiphu Joysing Bongrung lapen dihin rimbang Darsing Hanse atum chetongdun. Non ove kimi asongja Samson Rongphar aphan Mandal ameiphu bakdet pen MAC Avijit Kro pen thedung aning kachethe do pusi pherangke angno ningje. Samson Rongphar sitame ahok-et pen sai do-an tame mesen me-et ingthirjir pen sai klemponpo pusi rat athengno lamthe jai. Kimi dolo lasi nangliphan ningje. Non ke akimi lo. Athe aphrang a-president abang tame mesen, bonsitame alangli apor kaduri mate isi kesangji aphan apor nang kachohang ajoine si nelitum kapasang to ya isi alo pilo, alangphan apor ta pilo. Non alangli kesang ase, ilitum akimi parjap. Si alangliphan si parjap, Samson Rongphar alangli sitame keklem kedam ilitum Chinthong along BJP party ke keklem kedam kem kapamesenji aphan sitame alangliphan neli ning chethe. Ke ilitum Chinthong ke kapapiho bate. Laso kapachingthurji adim pulote ilitum BJP party si tangtang, BJP party mate ruling party si ilitum klem unji kapachingthur amu anta si nelitum alangli lok lapen nelitum committee do-an mate la party along do-an pusi nelitum klem lapen si nelitum tangtang lapen bayok aphan tame alangli ke lason nelitum patap klem rapet. Klem rapet pusi nelitum si mesen nangthek paklangji je Chinthong along, Chinthong amosti along ke amondol a-committee ke strong pik nelitum chopaklang. Lapen nelitum kapaklang chot, ilam kaningje chot kali nelitum akam keklem si nelitum paklang lapen klem pon pon pen rat akesung an nelitum. Ano kam klem. Alok pini nimi arni asong pen churolo. Lasi pini song pen, ita Bharatiya Janata Party labangso asong. Pini abarim amei pu, Nursing Monu tahai alangli. Pini hem akam, mate pini alangli kenangsot asai dolo ne pini apor aphan kesai pulo. Lasi pini labangso song pen neliphan pini district committee amei pu sir, Rojulong Hagahai sir, melo pen MEC sir, lapen CEM sir. Alanglitum nangmatha pen. Kopi pen one koson pen one nelitum atum. Lasi neli abangke neli pini president pu hisap kali pini neli ke nisavan kormi. Nisavan la neli song along klembang pu song si lang lang por sami la song kapangthai aphan neli klembom. Lapen kedo-an kavan abangke pu non district committee amei pu sir Rojulong Hagahai chenglo pu MEC sir pen sami. Un-an abangke kevangji lang por nangcherap nangchitun po lapen Chinthong arat, labangso BJP kekroi arat. Klemang kachenglo, un-an sami nangcherap pu sining ko. Kevangji lang por song kopi mana pin khat, song along kekim kerang ro mate song principle, constitution, alangli apuna baso pen song kopi mana pin khat, song sining ko si, tinggal teman. Mane laso amei abangke, lake Arunachal si amei lo. Chinthong along abangke la election aphi party akam keklem kedam la-an sose kemeji aphan. Dak itum abangke si committee kachelar ason lo he. Si dak abarim a president, Mondol Committee a president Joysing Bongrung akehai. Alangli amethang jongjong akesung kedokok ajoine. Alangli party Mondol Committee a president pen arpu pen si kache-o isi alo neli nang nangpalilo. Lasi dak local MAC alangli Kurusangho pen itum chingvailo. Lasi chingvaisi pini abangke dak Mondol office asai hem along abangke pini non ephrang party organizational, organization abang kosonsi pangdam ponji ma laso keklem kedam. Athema party program arnivang si do. Laso keklem kedam aphan puthot itum ad hoc committee hisap lo president maiponlo, abangke Samson Rongphar. Lasi non ephrang abangke Samson Rongphar si kam klem pon. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.